من علامات الدالة على النجح بضم النون, ай нуналда дамма гьабун нуджхӀ абун, инсан талихӀавлъун, хвасарлъаравлъун вукӀиналъул гӀаламатаздасан ккола, ай الظفر للمريد بمقصوده في نهايته, мурид жиндир ахиралда, жиндир мурадалда кверщел батаравлъун вукӀиналъул гӀаламаталдасан ккола, الرجوع إلى الله تعالى, жив Аллагьасде вусси, بالتوكل عليه, Аллагьасде таваккал тӀамиялдалъун, والاستعانة به, Аллагьасдалъун кумек тӀалаб гьабиялдалъунги, في بدايته, жиндир началаялъулъ. فمن صحح بدايته, щив чи вугониги жиндир авал жинца битӀизабун, بالرجوع إلى الله, Аллагьасде жив вуссиялдалъун, хӀелиялдалъун, жинца гӀибадат Аллагьасе гьабиялдалъун, таваккалалда, ихласалда тӀадчӀей гьабиялдалъун, гьединанго гьеб таваккалги ихласги хӀасуллъулел асбабал жинца хӀалтӀизарун, في جميع أموره عليه, кинабниги жив жинда тӀад ругелщинал амрабазулъ, ишазулъ, نجح في نهايته, жив вукӀулила жиндир ахиралъулъ, жиндие талихӀ щвараздасан, бергьараздасан, التي هي حال وصوله إلى مطلوبه, гьеб кколеб жив жиндир мурадалде щвеялъул хӀал, ай нигьаят. وفاز بما يقربه لديه, живги вукӀула жинца кверщел батаравлъун, Аллагьасде жив гӀагар гьавулеб жуялдалъун. وأما من يصحح بدايته بما، وأما من لم يصحح بدايته, щив чи вугониги жинца жиндир авал битӀизабичӀев بما ذكر, рехсараб жуялдалъун, Аллагьасде таваккал жинца тӀамичӀого, гьединанго цоги-цоги авалалъулъ рукӀине кколел жал жинца хӀасул гьаричӀого, ният бацӀцӀалъи гьеце цогидаб, انقطع عن الوصول, Аллагьасде щвеялдасан жив къутӀун ккола. ولم يبلغ في نهاية أمره المأمول, живги щоларо ахиралда жиндир къасд, мурад бугеб жуялде, живги щоларо. قال بعض العارفين, Аллагь лъалел гӀадамазул цояз абуна: من ظن أنه يصل إلى الله بغير الله, щив чи вугониги жиндаккун жив Аллагьасде щулевин абун, Аллагь гурелдалъун, قطع به, жив Аллагьасде щвеялдасан къутӀун кколила. Ай гьанисан бичӀчӀизе кколаро Аллагь гурелдалъун абидал васаилал гьуркьуре улелин, инсанас жив Аллагьасде гӀагар гьавулел нухал гьаб рагӀуда гьуркьуре улелин абун уларо, гӀаксалда гьел ккола нилъеца Аллагьасдалъун ай кумек тӀалаб гьаби, Аллагьасде нилъ щвеялъе, ще Аллагьас жинцаго абун букӀиналъ жив лъаялъе, гьединанго жинде щвеялъе инсанас васила тӀалаб гьабиялдалъун, нухал тӀалаб гьариялдалъун. ГӀелму щвезе кканани, рес букӀуларо гъосие мугӀалим кквечӀого, Аллагь лъазе кканани, рес букӀуларо гъосие гъов Аллагь лъалеб куц жинда малъулев шайих абе гъосда, муршид абе гъосда, букьараб абе гъосда гъов кквечӀого, Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе, Аллагьасе цо чи гьидаят тӀувитӀизе букӀиндал, Аллагьас гьесие, Аллагьасде тӀуритӀулел чи, ай, цинги гьарулин абун. Амма Аллагьасе гъов чи тӀувитӀизе букӀичӀеб махалъ, Аллагьас гъосие гъов Аллагьасде щвезавиялъе асбабал къутӀун ккулила ва гъов щвеялъе жиндие кумек гьабулел гӀадамаздасан гъов махӀрумги гьавулин абун. ومن استعان على عبادة الله بنفسه, щив чи вугониги жинца Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталда жинца кумек тӀалаб гьабун, жиндирго напсалдалъун живго инейилан лъугьун, وكل إلى نفسه, Аллагьас гьев жиндирго гьесул напсалде тӀамун тула. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб букӀаралдасан ккола: «БетӀергьан Аллагь, дуца дун дирго напсалде тӀамун тугейин», – абун. Нилъеца гьабсагӀат баян гьабулеб бу ХӀикам Шурнубиясул шархӀ цӀалун хадуб, жеги гӀатӀид гьабун. Нилъее бицана, инсан жив ахиралда талихӀ бугевлъун лъугьине кканани, авалалда жив вукӀине кколевлъи жив Аллагьасде вуссулевлъун. ГӀадамаздасан цо-цо чи нилъеда ратула, жодор пикру, хиял бугеб, хӀакъикъаталда цинги жодор бичӀчӀи инсанасе гӀибрат гьечӀин абулеб, жиндир сулукул инсан, инсанасул сулукалдалъун гуруго. Ай, инсанас жинца гьабулеб цинги гӀамалалдалъун гуруго. إلا بما يكون في آخر حياته. Чангиязда ккола инсанасул гӀумруялъул ахиралда жинца гьабулеб жо, гьеб бугила инсанасул Аллагьас хал гьабулеб жуйин абун. Авалалда бугелъул гьеб кӀвар жодоца кьоларелъун, щибила лъалеб, живищ витӀарав вуго, мунищ витӀарав вуго абун. Хал гьабулила ахиралдалъун, хатиматалдалъун, нилъеда лъаларила кинав нилъер ахир битӀарав вукӀизе вугев абун, витӀун ккарав вукӀизе вугев абун. Гьеб буго жакъасеб къуялъ гӀемерисез бачулеб, ай, цинги хӀужжа-далил. Жиги-жуги цо-цо гьекъолдухъаби, наркоманал хӀужжаялъе рачула, нужеда бихьуларищила фуланав чи рузман къуялъ хванила, фуланав чи фуланаб цо хирияб къуялъ хванин абунги. Нилъеда кинха гьеб бичӀчӀилеб? Нилъеда лъази ккола хӀакъикъаталда ахир инсанасул хал гьабулеблъи, инсанасул авал Аллагьасдехун вусси хал гьабун. Амма инсанасул гӀибадаталдалъунги яги мунагьалдалъун нилъеда гьеб лъалареблъи щейин абунани, чанги гӀибадат букӀине бегьула, загьир гӀибадат бугониги, жаниса жиб гӀибадатлъун гьечӀеб, гӀужбу, живго жиндалъун гъов чи гъолдалъун чӀухӀулев, рия, рихьдай гьаби гъосул мурад бугеб, гъолда нахъасан гъосие цо хасал маслахӀа, пайдаби ругел, динияб букьараб данделъи букӀизе те, букьараб дагӀваталъул иш букӀизе те, загьиралда динияб бугониги, жанисан гъосул мурад батӀаяб бугеб. Ва чанги мунагь букӀине бегьула загьиралда мунагьлъун жиб бугониги, батӀиналда гъов чи гъолда тӀад гӀудилев вугев, гъолдасан вахъизе жиндир къасдги бугеб, нилъеца нужее гьеб бицизе бугеб киниг. Гьелъ нилъеда лъази ккола инсанасул гӀумруялъул ахир гьеб бугеблъи, жиндир гьеб гӀумруялъул авалалда тӀад балеб пихълъун. Амма гьеб пихъ нилъеда лъазе ккола инсанасул гӀумруялда тӀад балеб, цохӀо загьиралде балагьун гьелъие кинабго къимат кьолареблъи. Щайин абунани, чанги нилъеда зазил цӀураб гаранатаялъул гъветӀалда тӀад лъикӀаб гьуинаб пихъ банги бихьул. Гьелъул магӀна щиб ккола? Гьелъул магӀна ккола, чанги чи вукӀине бегьула мунагьалда жив вугев, амма жив гьелда тӀад гӀудилев вугев нилъеца бицухъе. Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикамазда нилъер гьеб бачӀизе бугеб киниги, чанги магӀсият бугила инсанасул гьелъ ракӀ беккизабураб, жив Аллагьасде хунусун жив гӀудизавураб, гьеб магӀсият лъикӀаблъун бугеб, гӀисян лъикӀаб букӀун гуро бугеб, гъоб ракӀ бекки лъикӀаб бугеб, инсанас гьабулеб гӀибадаталдасаги загьир гӀибадатлъун бугеб ана, амма жаниб жиндир гӀужбуги рияъги бугеб. Гьелъул гӀадамаз жодоца ахиралде балагьун цо-цо хӀукму къутӀулел хӀакъикъат лъачӀого, гъоз аварагасул хӀадисги бачула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «فوالذي نفسي بيده», жиндир напс хъатикь бугев Аллагьас хӀагила, нужер цуяс гӀамал гьабизе бугила алжаналъул агьлуялъул гӀамал, амма гъосдаги хвалидаги гьуркьуб зирагӀ дагьаб заман хутӀидал, Аллагьасул хӀукмуялъул тӀехьги цебеккун, хӀукму-къадарги цебеккун, жужахӀалъул агьлуялъул гӀамалги гьабун гъов жужахӀалде ине вугила, цевехун лъикӀаб гӀамал гьабулев вукӀарав ва цо-цо жив вукӀине вугила квешаб гьабулев жив вукӀарав, амма хвезе дагьаб заман хутӀидал, жив лъикӀ лъугьинеги лъугьун, жив алжаналде аравги. ХӀадис ккола, Муслимица, Бухарияс бицулеб бугеб, нилъеца общий магӀна бицулеб бугеб гьаниб. Нилъеда лъазе ккола, хӀадисалдаги Къуръаналдаги гьуркьуб тавафукъ рекъеллъи гьабиз. ХӀадисалъ гьадин абулеб бу, Къуръаналъ гьадин абулеб бу, кӀиялда гьуркьуб противоречие букӀуларо нилъеда бичӀчӀунгутӀи гурунани. Гьелъ рес гьечӀо нилъее гьеб хӀадис битӀун бичӀчӀичӀого. Хасго Къуръаналда жаниб аят букӀигун цадахъ, Суратул Кагьфалъул 30 абилеб аят: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا», хӀакълъунго иман лъурал гӀадамал, «وعملوا الصالحات», лъикӀал гӀамалалги жодоца гьарулел. ГӀемерисеб бакӀалда «إن الذين آمنوا»ялда хадуб рехсула «وعملوا الصالحات» абун, ще лъикӀал гӀамалал абурал, жибго мужаррадаб кӀалалъ иман лъи гьеб букьарас лъезе бегьулеб жо букӀиналъ, цинги гьелъ рехсула Къуръаналда хадубцун «وعملوا الصالحات», лъикӀал гӀамалалги гьарурал, доб иман лъеялда тӀад пихъ базе кколеб букӀиналъ лъикӀал гӀамалаз. «إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا», жинца гӀадада хвезабуларила лъикӀаб гӀамал гьабурав чиясул ажру. Амма лъикӀабищ доб гӀамал, квешабищ доб гӀамал, цохӀо загьиралъухъ балагьун долъие къимат кьоларо, долда жаниб бугеб ихласги цогидал рукӀине кколел шурутӀал арканазухъ балагьун гуруг. Гьелъ гӀемерисел гӀадамал мекъса кколелдасан ккола бокьараб жоялъул сураталъухъ жал балагьиялдалъун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо.